Jangx gorngv jiex nyei maaih mienh mv zingx hnyouv lorz Ziouv. Zinh ndaangc Yesu yiem jienv seix zaangc ziangh hoc, yaac maaih camv nyei longc Yesu naaic mv zingx hnyouv. Mbuo daaih lorz Yesu mienh naaic zuqc zingx hnyouv nyei daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz nduov Tin-Hungh nyei qaqv longc hnangv mbuo baamh mienh nduov baamh mienh nor. Yie buatc yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh nduov mienh nyei qaqv longc camv haic. Maaih deix ziex deix longc ziex diuc jauv guv guaix yaac zeiz nduov mienh. Aeqv, ninh mbuo laaic duqv daaih dongh norm jauv, dongh diuc jauv daaih nduov Yesu duqv nyei nor, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh mangc buatc hnyouv nyei. Njiec nqaang zuqc ninh dingc zuiz, zuqc ninh siemv zuiz hnangv. Mbuo mv dungx caux Ziouv linx nqemh, mbuo mv dungx caux Ziouv linx taaih, mbuo mv dungx caux Ziouv huaangx ha'louh, mbuo mv dungx caux Ziouv ndongc wuov borngz muic, mbuo mv dungx caux Ziouv ndongc wuov gaengh ndiou fai sorng gaengh hnangv loz-hnoi nor oc. Ziouv mv zeiz nyungc Ziouv caux mbuo. Mbuo laaic duqv caux mienh zoux duqv nyei, mv baac Ziouv mbuo mv haih. Mbuo caux Ziouv naaic gengh oix zuqc longc zingx nyei hnyouv. Ninh gorngv ninh nitv fatv zingx hnyouv ninh nyei mienh. Mbuo buatc maaih mienh, Yesu mienh, maiv zingx hnyouv, nzuih baengx gorngv nitv fatv Ziouv, leih go nyei Ziouv hiuv, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo laaic duqv hnangv ninh mbuo zoux duqv, mv baac mbuo mv dungx zuotc ninh nyungc zeiv. Mangc ga'ndiev gaax, ninh oix ei jienv taaih ninh wuov deix yietc zungv nyei hnyouv oix nyei zoux ziangx. Mangc gaax oc, da'nyeic kang zungv longc jienv nor, ninh oix, Ziouv oix nyei, ninh oix zoux hnyouv, ninh gorngv ei jienv taaih ninh. Mbuo duqv Ziouv tengx mbuo hnangv nor naaic, Ziouv ei jienv mbuo zoux. Mbuo hnangv nor zoux bun Ziouv, Ziouv oix hnangv nor zoux bun mbuo. Mbuo nyiemc faix nyiemc suei taaih ninh gorngv, Ziouv aac, meih zoux Ziouv. Ninh yaac gorngv hnyouv gengh hnangv naaic, ninh oix hnangv naaic zoux bun mbuo. Mbuo naaiv baamh gen mienh daaih hnangv naaic nyei. Mienh zoux longx bun mbuo, mbuo yaac zuqc zoux longx bun mienh. Mbuo oix duqv Ziouv tengx mbuo, mbuo yaac zuqc zoux longx bun Ziouv, yaac mv zeiz zuqc nduov ninh hnangv. Maiv zeiz nduov ninh qaqv longc hnangv, za'gengh yiem hnyouv zoux longx. Ninh oix ei jienv taaih, oix jangx jienv taaih ninh oc. Mbuo taaih Ziouv hnangv nor taaih orqc. Maaih camv nyei nziex mbuo zungv maiv hiuv duqv hnangv nor taaih saah. Mbuo taaih diex maac hnangv nor taaih orqc. Maaih camv yaac maiv hiuv duqv taaih diex maac hnangv nor taaih. Taaih se mbuo funx ninh mbuo weih hlo. Mbuo taaih ninh mbuo se mbuo muangx ninh mbuo waac. Mbuo taaih ninh mbuo se mbuo zoux nyungc-nyungc dongh ninh mbuo oix mbuo zoux nyei. Mbuo nqemh mbuo simv dongh nyungc-nyungc zoux bun ninh hnyouv mun nyei jauv. Mbuo taaih Ziouv se taaih ginx Ziouv nyei waac. Mbuo taaih Ziouv se yiem seix zaangc mbuo sienx longx Ziouv, maiv mingh zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Gorngv sienx Ziouv ih hnoi tengx deix dangh mingh mbaa mingh ngaanh zoux naaiv zoux wuov bun mienh zieqv mv duqv gorngv, Ei, dauh dauh naaic hnoi buatc mingh cuotv, ih hnoi yaac daaih naaic, haaix ndau buatc yiem nzengc. Mienh mv duqv yangh, mbuo nyei Ziouv mv duqv taaih. Yietc sic gorngv taaih Ziouv, yietc sic gorngv taaih mienv, yietc sic gorngv taaih ganh, yietc sic taaih wuov dauh. Yietc sic mingh gorngv, O, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Yietc sic gorngv, O, mbuo Bienh Hungh ceix fuqv mbuo. O, mbuo ong-taaix ceix fuqv meih mbuo. Yietc sic gorngv, O, sienx hnyouv sienx longx, longx aqv lorqc. Naaic nyungc naaic hnangv nor taaih Ziouv aqv. Taaih Ziouv naaic gorngv Ziouv ganh nduqc dauh hnangv. Mienh oix muangx yaac mbuo daaih mbuo hnyouv sienx hnangv naaic hnangv naaic gorngv. Mbuo mv mingh gorngv ga'hlen nyei jauv jaav waac. Ziouv zeix lungh zeix ndau, zeix diuh maengc yiem ninh daaih. Ninh mv ceix fuqv, ninh mv buang fuqv, mbuo naaic maaih haaix dauh buang duqv? Ninh benx maengc, ninh maaih nyungc-nyungc fuqv, maaih haaix dauh maaih nyungc fuqv nie nanv, wuov jiem, wuov hlieqv, jiem naaic maaih haaix nyungc haih zoux haaix nyungc bun mbuo oc? Mv maaih yietc nyungc. Liuz taaih se nor oc, taaih ginx oc, taaih oc. Mienh diuc biauv daaih, mbuo taaih mienh, mbuo bouh wuom bun mienh hopv, mbuo yangh jauv jiex mienh cen, mbuo simv jienv, mbuo zatv mbuo ganh njiec naaic se taaih Ziouv. Mbuo laengz nyiemc faix, mbuo bouh Ziouv faaux naaic se taaih Ziouv. Ninh gorngv taaih wuov deix yietc zungv hnyouv oix zoux ziangx. Mbuo nyei qiemx zuqc ninh oix zoux ziangx. Meih oix longc haaix nyungc, meih oix duqv haaix nyungc, mv zeiz jiex ndaangc dongh mbuo qiemx nyei oc. Mbuo oix longc nyei nziex Ziouv mv bun, mv baac mbuo qiemx nyei yungz maengc nyei nyungc Ziouv oix zoux ziangx bun nor gorngv. Ninh gorngv ninh yaac muangx haiz ninh mbuo heuc jienv tov, yaac jouh ninh mbuo. Ziouv haiz, mbuo nyei tov Ziouv haiz, weic zuqc mbuo taaih ninh. Mbuo ih hnoi mbuo mv taaih ninh, maaih norm hnoi mbuo dangx qiex daic aqv, maiv lamh kaux dorngx aqv. Wuov norm hnoi mbuo heuc haaix dauh mv haiz, hmuangv doic mv haiz, Ziouv yaac buang jienv m'normh mv haiz mbuo. Ninh haiz nyei mv baac zoux ziangx mv haiz, fungx zoux. Maaih norm hnoi, maaih norm hnoi mbuo dauh dauh, maaih norm hnoi mbuo qiemx zuqc Ziouv camv haic. Maaih norm hnoi mbuo nyaiv nyungc faaux njongc. Maaih norm hnoi mbuo kaux lungh hlang kaux ndau aiv. Maaih norm hnoi douz buov za'ndiev hnangv gorngv ndiangx-ndopv douz buov nor, mbuo mangc haaix ndau mv taux, mangc haaix ndau maiv maeng maiv hmuangx, Haaix dauh huin gu'kuotv nqaang bun mbuo, mbuo mv hiuv duqv kaux haaix dauh. Yie hnoi yie mangc, yie zoux zoux yie mangc wuov YouTube, yie bieqc mingh mangc buatc maaih dauh wuov ngongh heuc wildebeest wuov nyungc ngongh wuov. Mbuo duqv ninh hnangv nor njiec wuov njang-hlen mv bei zuqc wuov dauh crocodile zorqv ninh zaux ngaatc jienv ngaatc jangv deic hnangv lorqc. Mv baac nyaah ngaengc gorngv ngaatc jienv maiv ndutv loh, daaih ninh mv oix njiec ndoqv, ninh mv oix daic, borngz faaux borngz njiec. Borngz gau ninh heuc yaac heuc, daaih ninh yaac hlo nyei, crocodile yaac hlo, i dauh maaih dauh fih hnangv hniev. Wuov dauh crocodile, wuov dauh ga'naaiv จระเข้ baeng liepc mv njiec. Baeng liepc mv njiec, ninh baeng, baeng mv cuotv, daaih yiem buonc wuom, yiem buonc ga'nyiec. Baeng gau yiem maaih daaih ninh daic aqv. Maaih ben nduqc nduqc jiex jienv maengx yaac bungx m'zing mangc mangc ninh, yaac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hnangv. Liuz aengx ndau wuov, aengx dongh ninh nyungc ga'naaiv, dongh nyungc ngongh yaac souv jiex maengx bieqc nyanc miev, bieqc cau hmien mangc ninh yiem wuov mangc mangc. Ninh mangc wuov deix heuc wuov deix maiv yietc dauh mv nqen mv goux nyei tengx ninh yiem mangc mangc. Ei, naaic gengh gorngv maaih mienh maaih muoz yaac tengx mv duqv, se dongh hnoi niaa aqv. Mbuo yaac maaih norm hnoi, ih hnoi yiem sin-sei se heuc duqv doic tengx bei, mbuo maaih naanc zingh jomc kouv gan naanh zinh nyaanh. Mbuo maaih baengc heuc mienh daaih tengx dangh, baengc zorqv mv cuotv, mv baac ganh diuc jauv tengx bei. Mv baac maaih norm hnoi zuqc ndortv deic nyuoqc wuov norm hnoi, mv zeiz Ziouv Tin-Hungh tengx haaix dauh tengx. Ih hnoi sin-sei mv baac gorngv Ziouv Tin-Hungh mv tengx nor, meih mienh muoz yaac dauh dauh maaiz buoz-zaangv bun meih a'hneiv haic hnangv wuov deix maaih ben caux wuov deix hieh ngongh nor, buatc ninh doic zuqc ga'naaiv ngaatc jienv gu'dorngh daaih tengx zong dangh, hlemx dangh, haeqv dangh, mv maaih dauh daaih zoux. Mbuo mv baac maaih norm hnoi taux norm hnoi nyei mienh muoz doic oc. Jiex daaih mbuo haiz mv maaih taux, mv baac laaic zungv mv maaih, maaih nyei maaih norm hnoi. Mbuo kaux lungh hlang kaux ndau aiv, mbuo nyei Ziouv nduqc dauh dongh norm hnoi mbuo heuc duqv haiz. Maaih lamh hnamv dorngx aqv, heuc ninh mv haiz, ganh dauh heuc mv haiz, heuc ninh tengx mv tengx, maiv ganh dauh tengx duqv. Maaih deix ga'sie, sienx gau Yesu yaac heuc haiz mv lingh, zuqc aengx da'nqaang mingh zaangc mienv, korv-lienh gau, korv-lienh gau mbuo cong-mengh gengh ndongc naaic nyei nzotv duqv longx. Korv-lienh gau mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mv duqv, maaih haaix dauh tengx meih duqv? Ziouv Tin-Hungh bun maengc meih, meih mv hiuv fai? Ziouv Tin-Hungh bun maaih nqorngv-famv, bun maaih m'zing mangc duqv buatc mv hiuv fai? Ninh nanv ndiangx-fangx, ninh ganh maaih m'zing zungv maiv haih mangc mv buatc. Ninh ganh zungv zuqc mienh nyiex, guangc wuov ndau zoux ziec zungv maiv haih biaux. Ninh haih tengx meih duqv, haih tengx yie duqv. Ziouv mv tengx mv lamh hnamv dorngx lorqc. Oix zuqc tov tengx, tengx yaac daic yaac yiem ninh nangh, yiem ninh sueih binc ninh, taux wuonx ninh hnangv. Maaih norm hnoi ninh gorngv taaih ninh nyei ninh oix haiz. Ninh gorngv yaac muangx haiz. Ninh mbuo heuc jienv tov yaac jouh ninh, ninh mbuo, njoux ninh mbuo nor. Ninh aengx mangc ga'ndiev nqanx, Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Jangx jienv Ging-Sou gorngv nyei, mv dungx hnamv taux la'guaih sienx Yesu duqv oc. Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Maiv duqv bungx ndortv hnamv ninh nyei mienh. Yietc zungv, mv zeiz yietc zungv dauh dauh sienx Yesu mienh, dongh sienx Yesu yaac hnamv Yesu wuov deix mienh. Ziouv oix tengx ninh mbuo, Ziouv oix beu jienv ninh mbuo. Maaih baengc, maaih ciouv sic, maaih orqv sic, Ziouv oix beu jienv ninh mbuo. Yie jangx zuqc yie tov diqv dien aengx gorngv ndaauv dien oc. Yie gorngv jiex nyei zinh ndaangc maaih wuov Haengh Douh miuc-ndiev South America wuov i hmuangv, ninh mbuo yiem wuov deix Janx-Indian. Maaih muonz nor, ninh mbuo daaih huing jienv daix ninh aqv. Ninh mbuo youx haic. Daaih taux bingx jienv nzopv ninh mbuo i hmuangv longc cang, ninh mbuo mv zeiz longc congx. Taux ndiev maengx gox diqv dien nyei, buatc maaih guanh mienh camv nyei huing jienv deix i hmuangv nyei biauv, zuqv la'houc baeqc nyei daaih huing faaux huing njiec. Ninh mbuo ziangh muonz zuov deix zuqv la'houc baeqc deix mienh mv biaux. Zuov gau ninh mbuo maaih daaih mv noic duqv bieqc, mv haih daaih nzopv deix i hmuangv da'nqaang nzuonx mingh. Nqa'haav yietc i buo hnyangx benx deix, dongh wuov zoux naaiv mbaanc wuov dauh nyungc Janx-Indian naaic, dorh jienv ninh doic daaih daix wuov. Sienx Tin-Hungh daaih taux norm hnoi naaic gaax deix i hmuangv, hnangv muonz hnangv muonz wuov yie mbuo hnamv jienv daaih nzopv mbuo daaih taux, buatc maaih mienh camv nyei henh gorx, mv baac maaih mienh daaih nduqc naaiv go, mv baac mienh daaih nziaauc jiex mbuo ganh i hmuangv hnangv. Buatc deix mienh guanh guanh huing jienv mbuo biauv zuqv la'houc baeqc naaic gaax naaic haaix dauh mienh naaic muonz daaih taux liuz mv buatc mi'aqv. Ninh mbuo daaih mouh dauh faaux nyei naaic, haaix ndau mienh daaih naaic yaac mv hiuv. Nqa'haav hiuv duqv dingc gorngv, o, Tin-Hungh fungx ninh fin-mienh daaih beu mbuo nyei maengc dongh naaiv. Gengh a'hneiv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei Ziouv, maaih qangx baav mbuo ninh longc baamh mienh tengx mbuo daaih qangx baav. Dongh wuov baamh mienh ninh longc mv zuqc ziangh hoc, ninh maaih fin-mienh. Ging-Sou gorngv, fin-mienh se Tin-Hungh zeix daaih weic fu-sux Tin-Hungh, yiem mingh njoux, mingh beu goux, mingh tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo ganh nduqc dauh mv zuqc gamh nziex, mv zuqc ndoqc. Maaih Ziouv beu goux mbuo, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv nyei mienh oc. Ninh gorngv, mv baac da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Orqv mienh haaix dauh? Liemh ga'nyiec mv sienx dangh Ziouv nyei mienh, yaac liemh sienx Yesu mv baac nduov daaih beih zaqc hnyouv njuotv sienx Yesu nyei mienh, benx orqv mienh daaih gauh orqv haic. Ging-Sou gorngv yietc namx mv jorm, yiem Laauc Yaangh Sou gorngv yaac liev cuotv mingh. Orqv mienh mv baac zuqc haaix dauh? Orqv mienh maaih deix ndaam mengh sienx Yesu mienh. Ninh gorngv, yie nyei nzuih oix gorngv cuotv ceng Ziouv nyei waac. Meih ih hnoi caux yie naaiv benx mbuo nyei buonc. Mbuo nyei nzuih gorngv cuotv ceng Ziouv nyei waac nyei fai? Nzauh nyei orqc, mbuo gorngv se weic zuqc zoux leiz-baaix. Mbuo gorngv se weic zuqc haih oix zuqc gorngv, mv gorngv yietc deix mienh mv funx mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo ganh sueih youh hnyouv nyei baetv cuotv yiem nzuih daaih ceng Ziouv nyei waac. Ziouv a'hneiv haic, oix muangx haic. Ninh gorngv zuangx mienh oix zuqc lomh nzoih ceng ninh nyei cing-nzengc mengh taux yietc liuz. Ninh gorngv zuangx mienh, naaiv benx mbuo nyei heuc, mbuo jiu-baang doic ih hnoi yaac heuc mbuo, douh mbuo lomh nzoih daaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Ninh nyei cing-nzengc mbuox horpc zuqc yiem mbuo za'baengx mbuo ceng hnangv. Mienv mbuo mv horpc zuqc ceng. Maaih deix ceng gorngv mienv lingh haic. Maaih deix ceng nyungc longx haic, ceng nyungc longx haic. Mbuo nyei Ziouv nduqc dauh hnangv mbuo horpc zuqc ceng, dieh nyungc mbuo mv horpc zuqc ceng. Mbuo ceng naaiv, mbuo nyei ceng naaiv benx Ziouv nyei buonc. Mbuo nyei ceng naaiv mbuo mv horpc zuqc bun ganh dauh. Mbuo bun ceng ganh dauh naaic ziqc zuiz, baamz zuiz, Ziouv hlo haic. Ziouv ganh nduqc dauh mbuo horpc zuqc ceng, dongh wuov ceng Tin-Hungh wuov norm ceng naaic nor. Haaix zanc ceng taux haaix zanc, taux yietc liuz, da'faanh mbuo maaih maengc, ceng taux mbuo maengc jomc. Nor se nor mbuo Ging-Sou se nzengc mbuo naaiv hnangv, tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo.